Maabot sa 121 na residente kan Barangay Kamuning sa Banwaan ng Calabanga, Camarines Sur. Pinag-ebakwar na sa saindang mga harong huli sa humangdara kan bagyong Odette. Uyan report ni Jessica Calinog. Antes pa man makalaog ang bagyong Odette sa Philippine Area of Responsibility, pinaibakwar na kan LGU Calabanga ang 29 pamilya o nasa 121 individual kan Sitio Buri sa Barangay Kamuning. Kaibanan an sa iyang bilog na pamilya, nagdetenir na mo na si Salde Susano sa sarong kwarto sa Kamuning Elementary School. Pag kuyan ako, ang mga akin, tiga-inot mo igde, pag minsan ako nag-uli duman, ang sa kuyang agom niya naman igde yo. Ako na sa naman nag-uli, may mga tiga-sikal sa paman, may hayo. Sigon kay Kapitan Antonio Bahar kan nasambitan ng barangay, landslide-prone area subuot ang sarong parte kan Sitio Buri, basado sa naging assessment kan DENR kan mga nakaaging taon. Kaya komo pag-andam, dawa dikit na pag-uran kasabay kan maraot na panahon, tulos nindang pigpapaibakwar ang mga residente. Urog na pag-arog kaini na may bigaan tabayanan na bagyo. Pag labu-labang uran, pigbisita po kan DNR nga niyan, posible mong magbaba ang hurus ang daga sa katabay mga harong po dyan sa yun po ito ang apektado, yun po ang nagbabaralyo dyan sa eskwelahan. Mientras tanto, ang pirang mga residenteng nag-ebakwar poon pa kan Lunes, nagtataga uli muna sa saindang mga harong pagkaaga para maghanap buhay asi nagbabalik liwat pagkabanggi. Pag halimbawa po, ma'am, nahihiling ming araw kayo yung mauran po, nagpaplano man po talaga kaming magduman sa evacuation para po din sa kaligtasan kan sa mga pamilya. Mantang naiintindihan subuot kan lokal na gobyerno ang pangangaipo kan mga residente na makadilihensya, urog na sa panahon na ini kan pandemya, agad kan mga opisyalis de barangay kan apektadong lugar ang pag-intindi kan mga residente. Na ang pagpa-evakwar sa inda, ang para man sana sa saindang seguridad. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Calinog, Balitang Bicolandia.